Talofa lenei foi taeao Samoa a o le faaopoopoga o tala lau Tiopenisia. E le i maua se moe a matua mai Aleisa o lo o tausaili la fanau e toatolu. O le teine e 13 tausaga ma lona uso e 12 tausaga ma le la tuagana e laitiiti pe 3 tausaga. O matua o le fanau lea o lo o leiloloa, na usupo mai lava o le tatou ofisa i Savalalo i le sailiga o la alo. Ma fautuaina e o i le ofisa o leoleo mo se fesoasoani faaletulafono aloaia. Ma faapena ai lava ona fai tusa na o le tea o le lima i le vaveao analeila, peitai, na tatou molimauina le mafatia o matua. Ma sa la faamatala foi e i ai le tagata sa vaaia tamaiti ma le la tama pepe, ae ua le mafai ona alu le tagata lea na vaaia le pepe e sue mai tamaiti ina ua silia i le itula talu ona mou ma le fale ona o le popole i le pepe. O le toe foi atu o matua ia i le fale tusa o le 2 i le aoauli ananafi, ae ua leai le la fanau. Ae o le taimi mulimuli na la vaai ai i tamaiti o le taeao ananafi, a o le i o ese ma le fale, peitai, e oo mai i le 5 i le vaveao analeila, lea na oo mai ai o le tatou ofisa i Savalalo e le i maua lava se tala. Ae o le la augani mai o lo o fia maua lava se tala i sia la fanau. E silia i le 10 suafa o tagata palota lea na lesitala i le lola a le itumalo o Falealupo, lea e valaau ai i le Faamasinoga o Palota i le aso. Talu e i ai tagata o le itumalo o lo o latou teena le i ai o nā suafa po o le agavaa ai foi o nā tagata e palota i le itumalo o Falealupo. O le lisi o igoa ia ua faalauiloa faalauaitele mai ai e le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota le Afioga ia Tuiafelolo John Stanley. Ma faatulaga mai ai e valaau lenā lisi o suafa o le Faamasinoga o Palota i le Maota Faamasino i Mulinuu i le aso Faraile lenei. A fua ina ua teena e Muluga Falemurray, Palepa Sefelino, Seumanutafa Isalaelu Seumanutafa ma Ropina Gisa Voga i le agavaa ai o i latou o i le lisi i le lola palota a lo latou itumalo o Falealupo e pei ona i ai le Vaega 28(1)(A) A o le Tulafono o Faiga Palota 2019. A o talia ai foi le taunuuga o isi tagi, o tagi a sui tauva mo nofoa o le Palemene mai le Faamasinoga o Palota. E tai $5,000 meaalofa tupe a le kamupani a le Frankie i Apia mo le tausiga o matua tausi i Mapuifagalele i Vailele ma le tausiga o tagata e i ai aafiaga o le mafaufau i Vailima. E ese mai meaalofa tupe, le pusa o taumafa tuuapa lea na ofo fua atu foi e fesoasoani i le faasoa a tamaitai tauposa ae o le pulega o le Koshen Trust. O lea foai na fai ai le ofisa o Frankie i Fugalei i le aso ananafi. O le tamaitai pule o le Frankie le afioga a Mayday Kai, lea sa ia tauaao le latou fesoasoani faaauau mo faalapotopotoga o taua i luga, ma ia saunoa o le agaga ma le naunautaiga i le kamupani o le faasoa atu o lona tamaoaiga i faalapotopotoga o manaomia ai le fesoasoani, ma molimauina e tamaitai sa o Mapuifagalele le agaga o le faafetai ona o le fesoasoani faaauau o faia pea e le kamupani lea a Frankie. Faapena foi ona faaleo le agaga faafetai o le tamaitai pule o le Koshen Trust, le afioga a Naomi Eshraghi, i le faapaaga ma le kamupani o lo o maua ai le faamama avega i le tausiga o fanau ae o tamā i le latou foi nofoaga i Moamoa ma Vailima. Peitai e silia i le 40 foi tinā ma tamā matutua o lo o tausia ai nei i le Maota o Mapuifagalele i Vailele. Tala tuliloa mai le Faamasinoga. Ua talia le Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo Judge Schuster le talosaga a le aiga Faleula e malaga ai i Ausetalia ma toe foi mai, ina ua toe tolopo ai le latou mataupu mai ananafi mo le aso 8 o le masina o Me o le tausaga fou 2026. O le mataupu lea ua toe tolo o le lauina o le faasalaga o tau aiga e toatolu o le aiga Faleula lea na mu latou meatotino i le masina o Iuni 2024. Peitai o le faasalaga lea e faatali ai se faaiuga a le Faamasino Judge Schuster o le Faamasinoga Faaitumalo o le taunuuga o le tagi a Loau Solamalemalo Keneti Sio o Faleula i leoleo, na afua mai i se faatalanoaga i le va o Loau ma ona tauaiga ia, ae faaiu ai i le feeseeseaiga ma fepaaiai ai. Peitai o le tagi a Loau i leoleo lea na molia ai ona tauaiga ia e toatolu mai Faleula ma Ausetalia, le Susuga a Seugamalo Uele Hurrell, Justina Muaina ma Tikeau Uele Hurrell i le faaoolima ma le faaleaga o meatotino. Sa fai le faamasinoga lea ia Tesema 2024, ae lau le faaiuga ia Aperila 2025, ma faamaonia ai moliaga o le toatolu o taua i luga. Peitai o le toe oo atu ai i le faamasinoga i le aso Lulu talu sa faatali se tapenaga mai le vaega o le Ofisa o Nofo Vaavaaia. Ae le i tupu lena tulaga, ma toe tolo atu ai nei e Judge Schuster le lauina o lana faasalaga ia Me o le tausaga fou, ae talia le talosaga a le aiga e malaga ai i Ausetalia ma poloaia tatau ona toe foi mai i Samoa, a o le i oo i le aso taupuina ma ia fesootai le Ofisa Nofo Vaavaaia pe a toe taliu mai. O le aiga lava lea o lo o taatia ai nei le latou tagi faasaga ia Loau e afua mai lava i mataupu tau fanua ma feeseeseaiga, e fofogaina ai foi lena mataupu i luma o le Faamasino Judge Talasa Atoa Saaga i le masina foi o Me o le 2026. O lo o faaauau lava tuutuuga o tatala ai i tua le alii o Huko Fata o Afega. O tuutuuga masani ai a le Faamasinoga e aofia ai ma le taofia o ona pepa malaga. Moliaga o lea alii talu mai le osofaiga a leoleo i le faaiuga o le 2024, na maua ane ai e leoleo Huko e se tasi o pisinisi i Matautu, masalomia ai le umia o tupe $15,000 ma utensils po o paipa e faaaoga ai fualaau faasaina ma ziploc bags. Masalomia ai e leoleo le umia o nā mea faitino ma le umia o auupega faasolitulafono. Peitai o lo o teena e Huko moliaga a leoleo ma oo mai ai lea mataupu i le aso ananafi i luma o le Faamasino Judge Schuster. Ua toe tolo atu i le masina o Fepuali o le 2026 ae faaauau ai lava tuutuuga a le Faamasinoga i aiaiga o tatala ai i tua lea alii fusu. Lauiloa le alii lea i ana pine auro mai lana taleni o le fusu. Sa avea ai foi ma ave fua a Samoa i taaloga a le Pasefika na auai. O le aso 26 o Fepuali o le tausaga fou, lea e toe tulai ai i le Faamasinoga Faaitumalo. Tala na o lenei itula mai lau leitio Polenisia.